So viewers, apni khan sai thaka nishina, etia ami khan pani gira piche te flood affected areas khan te ahi na ase. Aru moikhan etia ahi thaka tu Choto Lengri hoine thaka. Ete ahi na thaka tu Assam Nagaland border te ekta bridge ase, aru ete nala sa tu, nala bi ase na nodi ase, etu kobo napare, hoile bi pani tu pura full hoi na ase, pani gira piche te. Enka loi kine manu khan ete la residents khan bi ase, aru takhan la dikdar kinka ase, etu janibo karne ami khan on ground ahi na thaka kotha kuribo hoine ete manu khan ase. To aji apni khan ki huda tu pani gira tu morning pra gira shuru hoise, rati 1 baji, 2 baji pra. To enka pani gira tu kiman ghor etia affected hoi kena ase etia? Etu inika nishina pani gira tu 1999 te etu same inika ekbar girishe. Etu piche te 2009 te girishe. Aro aji giri ase. Etu area tu etu lowland. Etu Lingrijan pra aro etu yate Choto Lengri Assam ase. Tat phale bi sob nala yate aha tu pani tu yat phale bi aro dusra jaga te pura bhorta hoi jai. Aro etu nodi osor te thaka tu etu nodi tu yat pra shuru hoina ja tu etu Island Colony, Notun Bosti, etu Nagaland Gate, etu la nodi sob tu ekta ase. Etu side side Nagaland phale hobi, Assam phale hobi, etu nodi osor te thaka khan tu sob effect hoi jai. Yate bi aji 5 baji, 6 baji enika pra sob bhorta hoi jai. Etu bridge tu pongja nai hoile bi etu ghor nodi osor te thaka khan tu pani eni 1 feet, 2 feet enika ghor tak te bi aha khan bi ase. Etu nala pani nikira time te tu nala chutu ase hoile bi pani girile etu nala ekla bhorta hua nohoi kena ghor khan both side Assam Nagaland side te thaka khan ghor sob effect hoi jai. Acha, etu nala te tu poila pra jabra khan hoile bi waste khan dump kuri de, ishta kinka ase? Etu mana kore, fine, yate signboard bi likha ase, fine, kun kun enika nala jabra philabo, fine khabo, enika bi likha ase, hoile bi rati te aina philai di manu khan, to ami khan dhuribole napare. Etu dump kura time te bi etu block hoise, nala khan bi enka ase. To enka hua piche te apni koise that ekbar 1999 te aise, ekbar 2009 te aise, aru etia ekbar ahi ase. To etu bi dangor ekta pani poila pra tu ahala ase. To etia manu total residents ghor kiman ta hobo pare ete? Choto Lengri te to ghor to 500 plus ase. Aro Aoyimsen te nearly 200 hobo. Aro Mon Bosti te 700, 800 plus hobo. Aro Bor Lengri te to 1000 upor ase ghor to. Ami khan khobor pa tu kunba kunba ghor khan bi etu vacate kuri ase koine bi pani gushi ne thaka tu manu khan bahar te bohi ase koine bi enka ete phale enka incident ase na nai etia tak tu? Etu khan to vacate kura to ami to huna nai. Hoile bi wall, retaining wall collapse kura. Aro ghor te buhibole napari kena flood hoi ja, etu khan la incident tu bishi ase. To etia tak kunba help karne bi aise na aha nai manu khan bi hoile bi? Poila bi aisa nai enika to, etia bi aisa nai enika ahi kena modot kura to huni sa nai. To ami khan etu question sob ke hudi ase, that pani enka hua tu man made karne ase, kile ghor khan bi encroach kurine bi nohole bi nala la samne ghor thakile bi kunba pra aro bishi jai jai extra thaki kene bi enka ase na, reason tu planning thik thaka nai, etu bana laga area ghor khan bana laga ki hobo pare na waste dump kura karne enka ase. Apni khan la bhabna tu kun etia etu besi bhag tu responsible hoi jai etia la time te tu? Etu to ami to kobo naparo. Etu main reason to number one to etu lowland ase na koa nishina. Sob jaga la nala to etia ahi jai. Aro retaining wall khan private pra phota to encroach kuri kuri na bi photai to pani free ba jabole napare. Aro chapra khan photai etu khan laga bi hobo pare. Viewers, apni khan sai thaka nishina, etia ami khan kotha kura tu Choto Lengri laga bridge la samne te ase. Aro ete nala ekta thaka tu chutu ase, bishi bi dangor nohoi, hoile bi pani pass bhal pra hobo napara karne aji phujur pra pani kuntu moikhan sai thaishe. Etu la age din te tu koishe koile tu hapta la age tu bishi sani thaishe, hoile bi ajikali achanak pra pani enka gira tu area khan pani flood pra affect hua ase, aru etu area nohoi kena alag alag bishi ase. To enka kurine jaga khan te moikhan jai kene personal visit kuribo aru tahan la manu khan la dikdar etia la time te ki ase etu apni khan la samne te present kuribole try kuribo. Viewers, apni khan ke dikhai nishina etia moikhan New Colony te thaka tu flood laga situation tu apni khan ke dikhai thakishe. Aru enka loi kene ghor ekta te ahi kena ase. Ephale bishi ghor enka ase, hoilebi etu ghor te moikhan first aha tu sabo pari ase. Moi yate gusi thaka tu, yate pani kiman tak ase, moi la knee tak bi thakishe koine moikhan etu apni khan ke janai ase. Aru etu ghor takhan la kiman ase, sob bitor te pani tu full ase koine etu moikhan sabo pari ase. Aru takhan la living room khan para loi kene kuntu ase, etu manu khan thaka la normally aji effect hoi kena ase koina. Kali ami aji morning moikhan laga 2 baji nishina te report hisab te pani gira shuru hoishile, enka kurine pani olop solop gira morning tak, etu para hi effect hoi jaise koine etu bi janibo para. Enka loi kene apni khan ke bitor te bi dikhabo takhan la kinka ase koine. Yate takhan la sabo pare apni khan thaka tu pura pani pura ase. Etu ekta time te moikhan puila te bi ekbar ahisile report kuribole, purana time te bi ucha area ase hoile bi pani tu ahi jaise. Aro report hisab te tu in the year of 2021 te bi ekbar ahishe, hoile bi etu para tu komti ghor tu tenka gusa nai. Hoile bi aji la aha tu pani tu pura ghor, aro etu colony la bitor te bishi ghor khan bi ase, enka takhan pani gusi kena ase. Aro takhan kha loa la kuribole bi kitchen khan bi saishe koile tu pura pani te hi ase. Aro yate surrounding te bi kiman ghor ase, sob same situation face kuri ase. Etu loi kene moikhan khobor dikhai thaka tu Dimapur te enka suddenly pani laga bishi report tu ahi thaka kenka hoise koile bi etu apni khan ke janabole koshish kuribo bi etu age te koi dibo. Etu pani aha tu aji enka heavy flood kobo pare ami khan. Etu tu suddenly aha la ase. First time hobo pare Dimapur para enka face kuri ase. Most of the colonies or villages of Dimapur takhan aji pani bitor te ase. Enka loi kene moikhan huda hudi kura time te, nohoile bi ami khan nijor bisaribo kura time te bi rescue team jenka NSDMA khan bi, disaster management team khan bi yate present nai. Etia tak aha nai koine bi etu jane ase. To kinka ki ase, etia tak to apni khan ke age te moikhan jai kene hunai dibo, aro manu khan logot bi kotha kuribo yate laga GBs khan ke bi moikhan kotha kuribole kuribo. Hoile bi ghor khan dikhai thaka to tahan ke huda hudi kurise. Etu to olop dikhi ase, pura gusa nai, hoile bi niche te ita to tinta charta lagai kena ase. Etu karne he olop ucha te dikhi ase. Otherwise, etu khan sob pani bitor te thakibo nishina thaka la ase. Enka loi kene ghor pura pani bitor te thaka tu ekta shocking bi ase, aro dukh la kotha bi ase, kile manu khan la enka suddenly pani face kura tu kile hoi ja ase. Question tu enka bi thaki ase that man made bi hoi jai, ami khan bishi waste khan bi nala nohoile bi nodi khan te dump kura time te pani khan phase flow kuribo napare. Nohoile bi etu phelaise koile bi ami khan buji kene phela ase hoile bi maintenance karne bi kunba ekta department thake naki, etu bi ami khan jani ase. Enka loi kene kun responsible thaishe, nohoile bi responsible bi nakobo hoile bi tahan la duty thaishe, etu khan ke aware kuribole public khan ke bi etu laga eku awareness nohoile bi alert message tak bi eku tak bi aha nai, then enka ahibo pare koine. Aro suddenly aji moikhan sabo para tu ghor, manu la ghor, nohoile bi gahori khan pali thaka, nohoile bi janwar khan ghor te pali thaka khan bi pani bitor te ase, aro kunba khan tu ghor bi evacuate kuri na ase, enka tak bi moikhan sabo parishe. Etu loi kene enka aha tu shocking, aro etu bishi bia ekta kotha, aro responsibilities kuntu kuribo thakisile, duties fulfill kura la tu tate bi failure ekta dikhi ase. To age baribo ki ase, etu bi apni khan ke aro bhal para moikhan jonabo. Ami khan etia tak sob ke kotha kurishe, etia bosti ekta laga baba nishina thaka, aro nohoile bi guardian nishina thaka logote bi kotha kura important ekta ase koine moikhan bhabna. Etu loi kene GB ase, GB Hoska, enka kurine tahan logote kotha kuribo, kotha kurine aji laga situation, flood affected areas khan sob te visit kurishe, nohoile bi etia New Colony te presently thaka to tai GB ase etu colony laga, tai kotha kuri sabo. Aji laga flood affected situation laga apni khan la bosti ha to first hudibole mon ase, first time enka face kuri ase na kinka ase? 2021 te bi ekbar enka face kurise. Etu pani girile tu enka hoy. Aro jodi Nagaland te pani nogile bi Assam te pani girise koile tu enka flood ahi jai. Etu la pani kot para ahi ase koile tu Diphu forest laga pani para loi kena Lengrejen, DC Court area, Borlongri, etu sob Balijan laga pani sob jema jema kena ahi ja tu etia nodi hoi jai. Aro etu la river nam tu, nodi laga nam tu ase Lengri River. Etu Assam Nagaland border. Right side te tate saise koile etu Assam ase. Ephane tu hoile etu amar khan Nagaland te ase. To Government of Assam para bi etu nosai. Aro Nagaland government para bi amar khan ke nosai. To enika hoi kene etu river etu embankment khan to nobonai. Public khan para etu upai nathaka para mati olop olop etu bosta te, cement bosta khali bag te jama kena etu rakhe hoile bi etu to kam hi nai. To etu wash kuri loi jai. To pani ahile to enika dukh hoi jai. Aji morning to hoile around 50, 60 house to effect hoi jaise. Etu animal khan bi bishi nuksan hoise. Food stock to ekdum completely etu to bija dise. Enika dukh kuri ase bishi. Koa nishina apni koise 2021 te ekbar ahishe. Hoile bi ami khan janibole mon tu Water level tu 2021 te etu para komti thakishe na bishi thakishe? Enika thakishe. Same thakishe. Same. To etu time para hi etu face kurina ase hoile bi eku precaution nohoile bi, safety manu khan nohoile bi kun bi ekta tak aha nai, apni etu koa ase. Etu aha nai, ene disaster te apply kurisile 1500, 1800, etu bi out of 50, 60 tate effect kura khan patha tole khali pas jon, chho jon select kurise. Etu bi kiman dibo etu to? 1500, 16, 1800 enika de. Aro etu to modot nokura nishina ase. Jibi, apni ki moi etu dul mon ase, apart from that NSDMA laga payment khan chari ne, apni khan la main concern tu moi janibo para, etu laga embankment koa ase apni khan. Ekta river ase, Lengri River etu la naam janibo para. Etu hisab te apni khan tu eku nalage hoile bi etu ke maintain kuribole, tate etu la pani eta ahibo naparibo. Nohoile bi, kile koile tu etu colony laga side te thaka hisab te moi kuntu saise, eta tak tu wall kobi, nohoile bi boulders khan dangor dangor dhali kine, jinka moikhan sabo pare, etu khan dhali ucha kurina rakhi ekta wall, etu khan bi dia nai, aru maintenance nai. Aru apni koa ase, even Assam government la responsibility ase na, Nagaland la ase na, kinka ase, na kun ase etu la, etu bi etia tak janibo na para ase. Etu tai khan side hoile etu to Assam laga responsible ase. Ama khan side hoile Nagaland government laga responsible ase. Le etu Nagaland government phane etu flood control, nohole irrigation, nohole disaster, eku nai, completely sai no sai. Ketiaba ahi kena eni flying visit kuri na jai, kunuba official na. Etu ase. Acha, apni government ke moikhan etu kotha kuri ase, to ekta local guardian hisab te ami khan representative ami, apni etu constituency para thakibo pare, representative ami khan jana to etia la current MLA kun ase, tai bi apni khan ke ki kotha ase, phone kurise nohoile bi, kinka ase, huda hudi kuri ase nai? Aji laga sir ke ama khan, honorable MLA and advisor ke ama khan khobor duita tak puncha nai. Dusra dusra sal te tai hi sai. Khali advisor he ama khan laga etu dukh sukh tu sai, dusra tu government phane toile tu nai. Hole etu enika dangor major kam toile tai ekla fund para bi nopare. Etu enika ase. Acha, total household ete laga New Colony bhitor te kiman ase aro aji laga flood te kiman household affect hoi kena ase? Etu colony te 425 house ase. Population tu 2100 plus ase. Aji effect kura khan toile 50, 60 house toile effect hoise. Count kura nai hole bi river etu valley tu hisab te hoile enika ase. Acha. To apni khan la etia la current situation hisab te tu ki ahibo lagi ase, nohole bi ki sabo lagibo, most foremost ki lagi ase, etu laga ekbar jonaile bi bhal. Etu district administration ke request kuri ase, first hoile etu any immediate relief etu dibo parile bhal, aro pichete disaster management te apply kuri sabo, aro government phane request kura tu etu river he olop bhal pore banai dibi, titya tu manu khan effect nohobo. Etia ami khan kunla ghor te ase, tai bi ami khan lote ase, aro enka pani te flood effect wala, tai bi huda hudi kuribo, kinka ase koina. Aji pani gira tu enka ahibo koina bhabna thakishe na nakha nai? Nai, etu enaka tu eku bhabna thaka nai, kile mane yate tu pani iman bishi bi gira nohoi. To enaka ekdam achanak aha para etu tu moikhan tu enaka bhabna tu eku thaka nai hoi. Last time nishina pani ahibo, nohole bi pani giribole ase, enka koine alert message bi NSDMA khan pra bi ahi thakishe. This time tu paishe na, kinka thakishe? Moi ahishe pare hoile bi moi etu bar te tu sabo para nai hoi. Acha, apni khan la ghor etu thaka tu kiman jon family thaki ase, aru ki ki pra apni khan effect hoina ase aji tu flood pra? Yate tu ami khan tinta family ase. Baba ase, bhai ase, aro moi ase. Aro yate koa nishina, eku tu enaka saman biya kuri dishe enaka tu nai. Hoile bi pani room bitor khan te ahi ja para, saman khan tu moikhan para tak ita duita tinta upor ucha uthai kena saman khan tu upor te uthai kena rakhi kena ase. Hoile bi koa nishina inverter khan laga line tu bishi uthabo napare hoi, kile mane light khan laga kotha ase. Aro ketia ki hoi jabo najane. Etu para moikhan bi etu olop try tu kuri kena ase hoile bi bhal para kuribo para nai etia tak bi. To ete moikhan janibo para tu kunba laga apni laga compound la ase hoishe, gahori khan pali kena tu pani te ghusi na ase na kinka ase? Hoi, hoi. Gahori moi tinta pali kena ase. Koa nishina mati para loi kena 12 feet nishina uthai kena slab mari kena ami gahori tu pali ase. Hoile bi, titia hoile bi gahori la ghor tu pura bhorta hoi jaise pani para tu. Aro gahori ke tu etia tak tu moikhan tu ghusibo napara hoi jaise, ulabo para nai. Acha, pani te ase? Hoi, etia tak bi gahori ghor bitor te ase. Hoile bi ulabole tu para nai. To etu aji enka pani aha tu apni khan first time face kuri ase na poila te bi face kuri na hala ase? Ami khan pani tu hoi ahi thake. Since 2021 na, 2021 te bi ekbar tu ahisile, hoile bi iman tak tu aha nai. Hoile bi this time tu kinaka upor te he Assam pani bishi giri na ase hola. Etu para ami khan yate enaka problem tu face kuri ase, aro koa nishina, ami khan laga etu border area te ase, nala la samne te ase na. Etu para ami khan tu enaka problem tu eni face kuri thake hoi. To etia department khan kunba jinka NSDMA khan bi, tahan bi ahe enka disaster time te, kile ekta disaster ase etu. To tahan bi etia ahishna aha nai apni khan la colony hoile bi bosti phale to ahishna aha nai? Hoi, etia tak to aha nai takhan. To tahan ke apni khan call up kurishe nohole bi message forward kurishe enka ahibi koi nai? Ami khan la GB para to try kuri ase hoi. Hoile bi etia kina kobo, notun change kuri na ase hola, to contact number bi napai kina bi enaka bi thakibo pare. Etu karne etia tak to takhan ke khobor ponchise na poncha nai etu bi kobo na pare. Hoile bi etia tak to aha nai takhan to. Apni bhabna hisab te etu tu natural disaster ase na kunba side te tu bhabna hisab te tu ami khan bi bhabna kuri ase de man made bi hobo pare, ele manu khan la bi gulti bishi thakibo pare, ki bhabna ase apni tu? Etu tu manu laga gulti tu kobo na paribo, kile mane sob nijor nijor laga style hisab para hi nijor nijor laga compound maintain kuri ase. To etu eni nature la hisab te jabo paribo, kile mane manu laga galti koi kena bi etu tu kunba kun laga galti koi thakibo na. Etu para eni etu tu nature laga hisab te jabole nishina lagi ase moi la hisab te to. Acha, apni enka pani enka khotom na hoise koile to ahi thakile to kinka koribo? Apni khan ete thakibole ase na alag jaga kunba jaga te buhibole ase apni khan? Moi khan tu upai nai, yate mati etu moi khan la nam dia ase. To etu thari kena tu aro ghor tu rent te jai kena tu buhibo na paribo, upai nai, yate thakibole ase. Council para eku preparation apni khan karne kuri di ase na kinka ase? Ami khan la council side para to hoi, takhan para ahi kena visit kuri ase, hoile bi etia pani enaka thaka time tu kun ki kuribo paribo na? Viewers, etia ami khan aru alag ekta location te ahi kena ase. Location thaka tu Assam phale la Borlengli aru etu side Dangan Basti la side pre moikhan ahi kena ase. Aru de sa hisab de cameraman ke dikhai dibo kobo, pani laga flow bi apni khan sabo pari ase. Aru ekta nala thaka tu manu khan la ghor khan bi sakai tu khan pura fill hoi kena ase. Aru etu pani bhorti ase koina apni khan ke janai ase. Ete ghor khan bi aji morning la update hisab de tu iman nohoi kena etu para bi bishi upper level tak thakishe, aru etu bridge tak bi upor la thaka la ase koina moikhan khobor paishe. Enka loi kena pani olop deri gira tu Dimapur la bitor nale bi pani ami khan la ete area phale gira tu bishi flood situation arise hua ase, aru manu khan la ghor te bi bishi ghor khan age te bi saishe koile tu ghor ekta sai ase moikhan tate phale zoom kurile utu ghor te bi pani ghusi kena ase, aru other hand te bi etu nala ekta chutu thaka tu koa nishina etu pani tu nodi ekta nishina hoi kena ase, Dhansiri river nishina. Enka loi kena ghor khan te bi ghusi kena ase. Aru ekta moikhan la piche phale, moi la cameraman la piche phale dikhaishe koile bi, etu side bi buildings khan hoile bi, other side la Assam aru Nagaland la border phale thaka tu, etu te bi pani pura hoi kena ase. Aru etu pani tu etia tak bi kumti hua nai, kumti hua la bi same hi ase koina moikhan etu jani ase, olop hi kumti hoise koina janibo pari ase. Enka loi kena Dimapur la bitor te alag alag area te bi enka same flooded situation hoi kena ase. Aru ami khan laga staff khan aru ami khan laga reporters khan apni khan ke try kuri ase pura best para dikhabole that kinka situation hoi kena ase. Age te koa nishina bi moikhan dikhaishe tate etu pani enka hoi thaka la situation khali within na nai bi department khan ke bi blame kuri thake. Etu le bi nohoi, ami khan manu khan nijor laga bi responsibility thakishe that enka nala khan thaka la bi maintain kurine clean rakha la ekta thake la na thaka la janibo parishe. Enka loi kene aji pani enka tu fill hua ase. Kile jabra khan sob waste khan ete dump kuria tu pani ja laga flow tu thik nai hua na ete bishi hoi kene hi ase koine moikhan etu jona ase. Viewers, ete na hoi kene age khobor pa nishina bi Dimapur la alag area te bi moikhan jabo aru tate la bi update kinka ase etu tu apni khan ke moikhan janabole koshish kuribo. Viewers, ete ami khan Akhong te ahi kena ase. Akhong laga samne te border thaka tu etia Mon Bosti ase utu par te. Ete pani gira piche te situations ami khan apni khan ke update di thaka tu. Etia sabo pari ase, moi cameraman ke ekbar age ahibole koi dibo. Etu bridge ekta wood bridge thaka tu kuntu khuri para banai kena ase, nohole bi bamboo khan para banai kena thaka tu ekta connectivity kuntu Mon Bosti aro Akhong la ase, etu laga effect hoi kena ase aro pani khan sabo pari thaka tu. Aji ami khan khobor pa tu ete tu komte ase, hoile bi fujur phale tu, early morning phale tu etu upor tak bi ghor thaka khan te bi, ghor te bi pani thakishe. Enka kurine ete apni khan ke ete la update di thaka tu sala hisab te condition tu etu laga bridge bishi bia ase aro ete para manu khan route lobo naparibo, means aha jaha kuribo naparibo. Aro enka loi kene ete niche phale saishe koile tu kuntu olop mati aro cement laga mixture pra banai kena thaka bi effect hoi kena ase. Aro kunba pra chuishe koile bi na cross kuribo kurishe koile bi naparibo. Aro moikhan update pa hisab te etu rasta ekta thakishe khali scooty, cycles khan aro etu khan motorcycles khan hi pass kura laga ekta ase. Etu loi kene ami khan bi public khan ke ete thaka khan ke request kuribo, etu rasta pra apni khan aha jaha kuri ase koile tu etia karne olop rukhi jabi aro etu ke maintain kura piche te hi etu route tu lobi. Nahoile bi otherwise Mon Bosti laga alag side pra bi ekta rasta kuntu Ao Yimsen laga side pra apni khan route lobo paribo. To aro ekbar request kuri ase, enka pani thaka time te to apni khan etu rasta pra nahi jabi koine jana ase. Aro other hand moi ete department khan ke bi nahoile bi sob pra eta concerning tu khali department khan ke bi every time koi thakile bi nohoi kene manu khan la bi ekta responsibility bishi dangor thakishe. Aro enka pani ajila flood nishina situation pura hoi kene ase. Etu ami khan Dimapur laga bitor nahoile bi Assam boundary area laga bi ami khan maximum time ami khan la ghor la waste khan hobi, nahoile bi dangor dangor waste khan tu enka nala khan te dump kuri de. To etu khan bi apni khan abstain kuribi, etia pra bujibi, etu sai kene example lobi aro pheka tu bon kuribi koine bi etu bi ekta request kuri thakibo. Viewers, etia apni khan ke Dimapur la area te sob area dikhai na aishe. At the very end moikhan ahi kene thaka tu border side khan touch kuri na aishile, aro border touch kile kurishe koile tu maximum bosti khan thaka tu etu khan ami khan Nagaland aro Assam border la side te situated khan ase, aro etu la side te thaka tu nala koi kene koi hoile bi etu tu nodi thakishe ekta time te. Aro moi etia currently khara thaka la jaga tu New Colony ase, aro New Colony laga moi tahan la jurisdiction la bitor te ase hoile bi piche phale tu apni khan Assam laga sabo pare ase. Assam la side hoi kene Lahorijan kuntu ase, aro ifale New Colony te enka loi kene pani iman flow pra jai thaka tu etu kuntu nala bi koi, Dimapur nala bi koi, aro other side te ekta Lengri river bi koi kene jane ase. Enka loi kene etia moikhan Dimapur la te pani olop gira de, iman pani hala tu etu tu achanak ase neki bhabna kura tu ki reason hobo pare, bhal pra olop research kuri na nahoile bi kotha kuri ne manu khan logote jana tu etu man made bi ase ekta hisab te, aro plus ete pani gira tu Dimapur te maximum Nagaland la bitor te girishe koile tu eman possibilities nai pani enka ahibole. Hoile bi etu pani etia flow hoi kena ahi thaka tu janibo para tu Assam la side pra ase, Assam laga side kuntu side pra ase koile bi Diphu forest laga side pra etu flow hoi kena ahe. Diphu forest hoi kena ami khan la kiman Assam border etu, Diphu side pra loi kene Karbi Anglong la area ase, aro Assam laga border thaka aro Nagaland la border laga side te nala etu pra connect hoi kene etu te pani ase. Age te dikha nishina moikhan Ao Yimsen pra bi kuri na aishe, Mon Bosti la side pra bi aishe, alag alag area Island Colony pra bi aishe, aro ami khan la team khan Dimapur la bitor te aro bosti khan kiman ase sob te apni khan ke dikhabole kuri ase. Etia moikhan end te dikhai thaka tu etu pani enka aha tu manu khan bi etia ase, tahan lote bi moikhan kotha kura hisab te jana tu aji etu first time enka flow hua ase neki, loire bi age te bi hoishe, hoile bi iman dangor tu hua nai. Time kiman jai ase, din kiman jai ase, etu la hisab te etu la pani laga level bi uthi kena jai ase. To etu la opor te question ekta bishi dangor ahi jai, tai departments khan bi etu te bishi involvement ase. Example ekta dibo, ami pra nakoile bi manu khan bi etu la jani kena ase, kile social media sobi nale bi channels khan te bi sai kene manu khan jani ase. Ganga River la opor te 800 crore la opor te expenditure thakishe. Enka kurine banabo dishe. Kile waste aro etu la flow control te thakibole aro level ekta te thakibole. Enka loine same etu nala kuishe koile bi nala nohoi, hoile bi manu khan dump kuri thaka karne nala kobole lagile hoi jai. Hoile bi etu tu river nishnai ase. Kuntu duita state ke kati kene rakha la ase middle pra. Etu laga te pani la flow, maintenance laga negligence bi dikhi ase. At the other hand, ete ahi kene moikhan kuntu kuntu bosti ete tak visit kurishe. Etu la te ete tak kun bi rescue la hobi, nahole bi modot la bi, eku department la side pra ete tak puncha nai. Kha loa tu chari dibi, manu khan la alag eku chari dibi, hoile bi huda hudi kura la bi thaka tak bi puncha nai koine complain bi bishi ahi ase. Etu logot hunibole para tu kunba laga ghor la gauri khan bi etu pani te wash away hoishe, aru enka kurine nohole bi takhan laga kuntu animal khan pani kile thaka ase, etu husbandry khan te rakhine thaka la bi etu khan bi jai jaise koine bi moikhan jani ase. Nohole bi kunba laga ghor laga properties khan bi etu te pani te jai kena ase koine janibo pari ase. Etu loi kene question ami khan kura tu NSDMA bi etu la bitor te ase, kile apni khan etia tak bi at least hudibole tak bi aha nai, nohole bi concern department kun asile etu khan ke sabole, etu khan ke bi question ase. Aru question sob pra dangor tu Assam aru Nagaland la majo te etu ekta nodi nishina thaka tu etu ke duita state bi mili kene maintain kuribo pare, etu bi ami khan etia tak bi sabo para nai. Sabo koile bi manu khan la nijor laga pocket expenditure pra nijor nijor area te hi etu khan saba kuribo dikhibo pare. Hoile bi government la side pra tu ki ahibo? Aru enka flood aji aha tu kunba tu kubole bishi paribo thake ki manu khan laga gulti ase. Gulti thakile bi, hoi gulti ase hoile bi kunba tu etu responsibility ase etu ami khan ke sabole. Sabole tu chari dibi, ahi kena yate huda hudi bi kura nai koine etu apni khan ke tu janai ase. Aru etia currently moi khara thaka tu New Colony ase, aru age te bi reports apni khan sai thaka tu moikhan la Dimapur la bitor kuntu adjoining to Assam Nagaland border te ase, etu khan la update apni khan ke dikhaise, aru etu khan sob etia flood la situation te ase koine jana ase, aru affected bi ase koine jana ase, aru bridges khan bi bishi giri kena ase, jinka khuri para bana khan la bridge khan bi girai kena ase, nohoile bi kuntu paka bridge khan bi thaka la bi etu khan bi affect hoi kena ase. Etu age te bi moikhan warn kurise manu khan ke bi, etu route khan tu kuntu bishi risky dikhi ase, etu khan tu apni khan bi abstain kuribi, aru etu khan para aha tu bon kuri na thakibi etia karne. At the very end, aru ekbar request kuribo, both the government, kuntu Assam government aru Nagaland government ase, etu piche te enka situation hua piche te first time hoi ja nishina thakile bi accept kuribo, hoile bi etu piche te next time karne bi, kile monsoon etia fully aha nai, aha la age te ki precaution hobole ase, nohole bi kinka kurne manu khan laga safety karne sabole ase koine ekta question ete para khotom kuri dia ase. Viewers, apni khan ke report dikhai thaka tu etia moikhan New Colony para dikha ase, aro moi Musharraf Ali report kuri ase with Meren Toshi for Nagaland TV. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.